Ke tlotla Mosotho motle ke buisana le monna wa Mosotho. Monna enwa o Afrika Borwa kwana. O ile a letsetsa lehakwe la ditaba la phutsalatso ya Modimo a le hona moo sebakeng seo a re phutsalatso ka lehakwe la yona la ditaba. O kopa hore a ke a hlalosetse Basotho ka se ileng sa etsahala ke monna ya neng ala leo re seng re mmitsa mofuka tjeno kgopolo. O batla hore a ke a re meme a hlalosetse Basotho ka se ileng sa etsahala mohla monene. Ntate o ntate mang? O ntate Tjhaba Semaketse Matsoso. O kopile phutsalatso ena ntate hore o ke o hlalosetse Basotho ka se ileng sa etsahala. Ha ho ke ho beng jwalo. Hana o tsebahala ka lebitso le feng? O ntate ha re ye he o reng ho Basotho o ho ile ha etsahala jwang ntate o no ile a bolella lehakwe la ditaba hore ai ho ntso thwe ka nqena le ka nqane jwale ka naba ke wena mmelellwa jwale o batla ho qoqa le Basotho ba o mametse kaofela o reng? O buela mohaleng wa hao ntate o buela mohaleng wa hao o hlo wa tamela haholo. O se ile kala tuba e mo ntate wa bana ba re sile mo ba re isa bitso ground mo le dishaya di sa statement sa ka ti ale wana O di ha kalo fela o thuntswe o thuntswe nna e feng ke thuntswe le tsengwa le tsebeng o le tsebeng le ne le tsamaya le batho ba bakae? Le ne le bane. Mme eo ya sa amehang yena ha thungwa ho hang kapa ho etsaetse jwang kae? Ha mo ga sa na mo thuntswe o thuntswe nna e feng? le tsoma le mona sa sa le tswele O le tlasa letswele. Batho ba neng ba le hlasetse ba ne ba le bakae ka palo? ka le dina ja ba bona morena Na ba ne ba nkile dithunya fela kapa hona le dibetsa tse ding tse ba neng ba di nkile? Jikaniti ka bolo inka mo ha ba ka ba ba tjena ndatwaka
ha ke a bona ka nnete na ne ba tshwereng ha wa ba bona na ba ne ba tshwereng ntle le dithuto ntate sepolesa sa Pitso Ground se ile sa le lokolla ka le reng eng ke ka nnete ila batla ba ena gore ke fane ka statement le fane ka ditaba tsa lona le fane ka ditaba tsa lona ka Sesotho ana le fane ka ditaba tsa rona le taba o tloa mono ka nnete bontate ba mpotsa tabano ba maponisa mono mona jwale o ka ba seifi o ka ga nna e se šiele ha ke tshela ka nnete ke le ka ba mfeletsa ka founela moena ka ya ba go mfeletsa ke a tsamaya ka koloi ga ona taba tse ding di hakalo fela ditaba tseo ke ka nnete di hakalo ntate le thunyeditsweng nqa efeng le thunyeditsweng nqa efeng o twe ke masowe mono masowe na o ka fa Basotho gore na ne le ya ho kae ke ka ba fana ya ko ba fe ntate hantle go na le motho ene go lo molata mono eno e o tweng ke kwetse difounu yena ebile re bolaile mo ke yena ne go lo molata ne di lo molata wena hana o wela lehlakoreng le feng na o ka sehlopheng se sa disuwa kapa o ka le o kgahlanong le ko sehlopha se o leng ho sona o se kgahlanong le sa hae ke ka nnete ntate ho hang ha ona mo ke leng kgahlanong le yena molaneng wa ka nnete ho hang ebile le hore ebe re kopane o na ile a re se ke mo founela ha ke fihla hae mme ke ile ka etsa jwalo a itse ha nkala ke tshela fela ke mo founela ke ile ka mo founela nako ene ke fihla mahale supumana a re ke mo emele mo ke leng gona teng ka nnete ke ile ka mo emela a ba tofile ba le babedi le Puyane Matjhe ba re tsamaya re bona re a masego empa ke sa tsebe gore ke kae mono maponeseng mo le ke ile ka twaka wa utlwa mo ke ile ka fihla ka botswa dipotso monono ya ba ha ke keta ka ba ke a lokolwa ka tsamaya le yena ke kgopolo ntse le bosigo jalo le Puyane Matjhe ya ba ka la go sasa re tsamaya le bona re a kwananang kaneng kwana ga ba ga gutla re ntse re tsamaya le bona jwale ile a ka nakonyana ya mantsi buanyana ka gola ka boma 7 o isa 18 ka lona tsatsi lelo le go tlotla re thunya ka lona ebe Puyane Matjhe a founelwa ke motho a reng ke le ponisa potse ke le o ska bitsa lebitso la hae ntate ya ke na bitsa lebitso la hae ya ba o betsa Puyane Matjhe hore a ntlise ba tlotla ba mpotsa dipotso ebe Puyane Matjhe hore na dipotso tsena tse di batlang go di botsa motho ena ka nako ena na jwale e santsane le tsona na ya ba o hanana gona mono Puyane Matjhe le CID go fitlhelele motho ena a toropa founu o boetse gape a gutlela go Puyane Matjhe ya ba o ntsa bula ntho e tshwanang gore a ntlisena wa hana ka nna o itlheletse Puyane Matjhe ke a gatsešile ke a hana ka yena go jale motho eo ga se lona ba mmititseng monana gore a tle Lesotho mona
ke nna ke mo bititseng ebe re go shie go hang ba hana le yena o dikgopolo ba gatsho motho enwana ga re a tsela go atotla ga re a mmiteta go ato go tswa dipotso ka nako enana ebe ka morago go ba kwadisana le motho o pulane matšhe difono di togo kuka kona mono mo re le ga tsamaya re ne re le mono ga ntate o teng ke ga ke tsebe ke ka mmita ka lebitso na a se ka mmitsa ntate ntate ya ba re a tsamaya re ya ka yona ka masule ka mono ka mo ga yona taba yona eno eno nto batho bano ba ntse ba buisana jalo fono a ba re ya ka masule ka mono ke gona mongwe e lare motho eno go lo molata ga ba fitlha kena ka koloi se tsamaya o tsamaya ebenyaneng le a thunanta mosadi eo yo reng o thuntswe matsohong o ho kae yena ha re bua tje bolomfante o tshetse le yena ntate di utlwahetse ditaba tsena utlwa ka hona le ntho e sideng o ska re ha banyane neng ntate o ska re ha banyane neng o bue fela puo e utlwileng ya Sesotho ntate ne kere empang e sala fela e ne le ya ntate wa mo ke kutlileng a bula lefumo ke yona e kutlileng gore ga e a ntshwara gantle gobane go ba banyane le nna ke ne ntse ke fola dipulo mono ke eno so e hlalositse ntate gore o thuntswe eno so e hlalositse gore o thuntswe a e utlwaetse phupung o no le teng ke motho a bontshang gore ka re bo selemo sena a sena fela se tloela tseno ntate phupung o no le teng ke re ke sa ya phupung eno mare ke bone ntate wa ka phupu eno jale ne ke re ke mo hlalosetse ntate le thina go ntate le thina ga o lwana le nna o lwane gantle le nna o ska tloela tsa dintwa ntate tloela tsa dintwa o no batlile ho fana fela ho Basotho mamela ntate o no batlile ho fana ho Basotho ka se etsahetse mohlang le tla thungwa ko wena o letseditseng phutsana tsong mona o kopa ho fuwa monyetla o jwalo re o file moholo wa ka re le bo haholo ka nako ya hao jale ho ntate ka nnete ka go elimpileng yona ntate wa ka jale haholo fela a go reng ke tatele ka ena na o bona mmuso wa Lesotho o tshwere ditaba tsa lefu la disua hantle ke a go tatela ha ile fela o ka tswaka ba bolai bao le ngaka eo ya ntate le thina ya shaisa go ba dithunya jalo ka go nne o shaisa ke tshwerileng o tla bo di tshwere hanne ntate a ke re ntate le thina e utlwahetse moholo wa ka ntate ditaba tsa hao di utlwahetse re lebo haholo dikgomo ntate o mamedi monna enwa o ile a letsetsa phutsalatsong mona nomorong ya yona ya fatshe o tlo tseba gore phutsalatso ha e ka ba nna batla mahlakore a hae ditabeng tsena yena o ile a letsa a itlhalosa le Afrika Borwa a letseditse le hako la ditaba jwale a re o utlwa gona le ntho e mogwebethang o kopa gore a ke a hlalosetse Basotho ba mametse kaofela se ileng sa etsahala ke tseo ditaba tsa hae